Sengoro sini NGO ni meeting agoi bari khatinao जों फाइलाजाक बिथिर लाइनानै बागै Sengoro tini sini mukhteng tor tong makha abon bagai kisa bithir ori laine ni phailai mani oro sini bari norok nai mano iko amokha sini chakomora ko nok nadi aro sung bithirok tolainani ni phaijak tini sini mogodam bari norok nai mano sini mogodam tor tong makha iko bari tebo gana ke phunu ganong mo iko kaham kaham pikya abo hai tebo norok nukhona tin bari yang tebo kheta tongkho abo ulo sung kainai tin jalok dungjak yango sini kutebo hogoi tongo hakor swnamoi tabor chung bithir nai norok like rok khaide sini video rok no comment rok khaide tai subscribe rok khaide sini abono first video ani blog na abono first video ambagai norok subscribe khaide subscribe taksla kari khuan ro katal channel katal sebo norok subscribe rok khaide